ära enam mitte kunagi läbi kuku. Jah, see on võimalik. Veel enne, kui me lähme video juurde, soovin öelda sulle seda, et meie King of Spades'is oleme avatud sponsoreerimise ettepanekutele. See tähendab seda, et oled sa sportlane, seikleja, matkaja, purjetaja, valmistud mingisuguseks ekspeditsiooniks või motiveerid muul moel, võib-olla läbi enda ideede, teisi inimesi elama rahuldust pakkuvamat, saavutuste rohkemat elu. Ja kõige selle juures sa näed seda, et King of Spades'i tooted võiksid sind aidata kas või tibatillukese sammu sinu eesmärkidele lähemale, siis kirjuta mulle mick@spadesnutrition.com ja arutame asja lähemalt. Nüüd aga video. Mikk siin King of Spades'ist ja ma kuulen sind. Sa ütled, et läbikukkumist vältida lihtsalt ei ole võimalik, me kõik kukume läbi. Ja sellepärast ma tahangi esimese asjana teha vahet kaotamisel ja läbikukkumisel. Me mõtleme, et need on samad asjad, need tegelikult on kaks täiesti erinevat asja. Näiteks mina kaotan kogu aeg, aga ma ei kuku enam läbi. Kaotamine on väga selgelt defineeritav kontseptsioon, kus tulemust mõõdetakse. Sa võid kaotada jalgpallimatši, boksilahingu, sa võid kaotada äritehingu, sa võid kaotada vaidluse. See tähendab lihtsalt seda, et sa oled mänginud mingisuguse kindla reeglistiku alusel ja sa ei võitnud. Läbikukkumine või läbikukkumise tunne aga ei ole mõõdetav. See ongi just see on tunne. See on alaväärsustunne, see on võib-olla segaduse tunne, see on tunne, et sa ei ole piisavalt hea või suure tõenäosusega kõik need tunded selliseks väga ebameeldivaks kemüüseks kokku pandud. Niisiis on üsna selge, et me üritame vältida situatsioone, kus kaotus ja siis suure tõenäosusega ka läbikukkumine võivad osutuda reaalsuseks. Probleem on aga selles, et nii me ei võta endast maksimumi ja me ei saa teada, milleks me tegelikult meestena suutelised oleme. Mida siis ette võtta? Läbikukkumise tunne on just see, nagu nimigi ütleb, lihtsalt tunne ja me saame muuta seda tunnet, muutes oma suhtumist või lähenemist selle tunde tekitajasse ja see tekitaja loomulikult on kaotus. Kui me kaotame, siis tekibki läbikukkumise tunne, aga me peame mõistma, et me kaotame tegelikult ainult kahel viisil. Esimene viis on see, et me ei ole valmistunud väljakutseks ja me kaotame. See aga indikeerib väga selgelt, et võitmine vähemalt selles situatsioonis ei olnudki meile väga prioriteetne, sest vastasel juhul me oleks ju proovinud rohkem ja paremini ette valmistanud. Teine viis, kuidas me kaotame, on see, et me reaalselt valmistume väljakutseks ette, aga hoolimata sellest, et me panustame sinna väga kõvasti või ettevalmistusse väga kõvasti aega ja energiat, me lihtsalt ikkagi kaotame. Ja seda ma kutsun kaotuseks ilma läbikukkumiseta ja selle asemel, et tunda ennast läbikukkununa, me peaksime ennast tundma tegelikult uhkete ja julgetena. Miks? Sest me olime valmis reaalselt ennast mõõtma või enda taset mõõtma kellegi vastu või mingisuguse situatsiooni vastu, teades, et tulemus ei ole ette määratud. Ja et me vabalt võime ka kaotada ja me vabalt võime aru saada, et me ei olegi nii head, kui me arvasime, et me oleme. Ja kaotus on elu osa, vahet ei ole, kui palju sa treenid, kui palju sa ette valmistad, ikka mingis situatsioonis on keegi või miski, mis on sust parem ja see on paratamatu. Olla valmis kaotama nõuab aga suurt julgust ja julgust, mis paljudel inimestel on puudu ja sa tunned need inimesed ära, kuna nad seisavad kõrval, kritiseerivad, näitavad näpuga, tunnevad isegi head meelt, et sa kaotad. Need inimesed kasutavad aga sinu kaotust õigustamiseks, miks nemad ei lähe ja ei katseta, milleks nemad tegelikult suutelised on. Need inimesed on argpüksid ja sa ei peaks pöörama absoluutselt mitte mingisugust tähelepanust sellele, mida nad arvavad või mõtlevad. Ka kuulus Ameerika pesapallur Babe Ruth on öelnud, et kõige suurem vilekoor tuleb kõige odavamatelt istmetelt. Nagu sa näed, siis kaotamine ja läbikukkumine ei ole samad asjad. Ja see hetk, kui mina sellest aru sain, muutus minu elukvaliteet hüppeliselt paremaks. Ma olin valmis võtma rohkem riske, ma olin valmis ennast rohkem testima või olen valmis ennast rohkem testima. Mõistes, et kui ma kaotan ja ma kaotan kogu aeg erinevatele inimestele, kõige rohkem enda abikaasale,
siis see ei ole sama, mis on läbikukkumine. Kaotustest on meil palju õppida, läbikukkumistest ei ole meil sisuliselt mitte midagi õppida. Mõtle selle peale, kas sina oled arvanud, et kaotus ja läbikukkumine on samad asjad? Kui jah, siis lase enda seest korra läbi see mõttekäik, mis ma sulle selles videos praegu andsin ja ma luban sulle, et sellest on sulle palju abi.